Helo, Mr Mathais i fan hyn eto, ac yn y fideo hyn dwi'n dangos i chi sut i creu llun ar gyfer i YouTube yn gyflym. Nawr, y peth cyntaf mae angen i chi gwneud ydy i tynnu llun o chi ar rhyw cefndir. Ond dim ots os mae'n cefndir plaen debyg i hyn, ond mae'n helpu, neu gallwch chi jyst wneud e cefndir fwy, fel drws neu beth, dim byd, dim ots. Anyway, dyma beth mae angen i ni wneud. Peth gyntaf, mae angen i ni tynnu llun, so beth fi'n mynd i wneud fan hyn. Nawr, amser chi'n gwneud hyn, mae e'n mynd i fod yn eitha da os i chi'n creu lot o luniau ar yr un pryd, ond chi'n gallu gweld, achos fi'n rhedeg y recordio sgrin, dwi'n methu cymryd llun ar yr un pryd, ond dim ots achos mae digon gyda fi yn barod. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi'n mynd i gwefan hyn o'r enw Remove Background. Nawr, gallen ni jyst tynnu llun a ysgrifennu arno fe, ond fi'n mynd ar hwn, Remove Background, a beth dwi'n mynd i wneud yw agor lan y ffolder sydd gyda'r lluniau. So, byddai'n nôl nawr ar ôl hwnna agor fyny. Nawr, mae'r lluniau gyda fi yn y ffolder yma fan hyn, ac beth dwi yn mynd i wneud yw jyst dewis un o'n nhw a jyst llusgo fe a rhoi e mewn i fan hyn. Mae'n sganio fe, a mae'n croesi bysedd, ac chi'n gallu gweld wedyn, mae e'n jyst yn cael gwared o hwnna i gyd. Nawr, gallen ni wneud fwy nac un ar yr un pryd, ond fi'n mynd i gadael e fel mae fe ar hyn o bryd. Nawr, beth gallen ni gwneud? Gallen ni golygu hwn os o'n isie, a gallen ni rhoi cefndir gwahanol arno, neu gallen ni rhoi lliw gwahanol arno fe hefyd os o'n i eisiau. Ond dydw i ddim yn mynd i gwneud dim byd fel yna nawr, achos gewch chi weld fi'n gallu gwneud hwnna yn y cam nesaf. So beth fi'n gwneud nawr, fi'n mynd i lawrlwytho fe, a wedyn ar ôl i fi lawrlwytho fe, gewch chi weld beth dwi'n mynd i wneud nawr. Nawr, beth sydd angen gyda fi nawr yw mynd i canva.com. Nawr, os chi'n cofio, dwi wedi dangos hwn nifer o weithiau o'r blaen, ac tro hyn dwi'n mynd i teipio mewn fan hyn YouTube thumbnail. Ac mae hwn nawr yn agor lan y maint dwi eisiau, a mi'n jyst yn mynd i clico un gwag fan hyn, so mae un gwag gyda ni. Nawr, beth dwi yn mynd i gwneud, dwi'n mynd i clicio ar hwn a dwi'n mynd i newid lliw canvas fan hyn. So, i'n newid lliw y canvas fan hyn. A peth nesaf mae angen i fi wneud ydy clicio fan hyn. A chi'n gweld, dwi wedi wneud hwn yn barod. Ac dwi'n mynd i upload media. Ac from device. Ac dwi'n meddwl hwn yw e fan hyn. Mi'n clicio hwn fan hyn, a wedyn gwasgu open. A chi'n gweld, mae'r llun hyn yn dod mewn. Nawr, ar ôl e wedi gorffen llwytho fyny, fi jyst yn clicio fan hyn, a gallai jyst symud e a rhoi e lan fan hyn, a gallai wneud e'n fwy o sais. Dim y llun gorau yn y byd, mae rhaid i fi ddweud, ond fi'n gallu jyst rhoi lan fan hyn. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y text ar yr ochr fan hyn, a gallai rhoi mewn ysgrifen mewn i fe. Nawr, mae lot o ysgrifen gwahanol gallen ni ddefnyddio, ond dwi'n mynd i ddefnyddio hwn ar hyn o bryd, rhoi e mewn, wneud y llai o sais, a wedyn just rhoi e mewn fan hyn. Fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, beth dwi yn mynd i gwneud hefyd yw mynd lan fan hyn a gwasgu yn grŵp. So mae'r ddau yn nhw nawr yn gwahanol gyda fi. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw ysgrifennu mewn beth yw'r fideo. So, beth dwi'n mynd i wneud fan hyn yw creu. Clicio fan hyn.
os fi'n gallu, dwi'n gallu symud e. Gewn ni weld. Clicio fyna, clicio fan hyn, clicio fan hyn. Ei logo. Nawr, beth dwi yn mynd i gwneud nawr, dwi'n mynd i symud hwn lan i fan hyn. Dwi ddim yn hapus gyda'r lliw na. So fi eisiau lliw bach sy'n mynd i sefyll mas bach fwy. So falle lliw coch fan hyn. Ac dwi yn copio hwnna. Achos hwnna yw'r cod y lliw. Achos byddai angen hwnna nawr. Symud hwnna draw fan hyn. Ac wedyn, wel, fi'n gallu dewis hwnna fyna os o'n eisiau, creu logo. A wedyn gallwn ni jyst symud hwnna o gros. Nid hwn i gyd gyda llwgodyn ar hyn o bryd. Wel, so, symud o gros. A dyna ni, creu logo. Nawr, os ydych chi'n cofio, beth fi yn mynd i wneud nawr yw falle i lawr lwyth o hwn. So lawr lwyth o hwn. Ac os chi'n cofio, dwi'n mynd i safio fel JPEG tro hyn, achos fi sefyll fel llun a dim rhywbeth sy'n symud. Dim ond un tudalen sydd gyda fi, so gallai jyst gwasgu download, a mae hwnna nawr yn lawr lwytho. So, os fi'n clicio ar y gwaelod fan hyn a gwasgu open, gallwch chi gweld dwi wedi creu yr logo ar gyfer fi wedi creu y thumbnail delwedd ar gyfer yr fideo sy'n mynd i fynd ar YouTube. OK? So, mor hawdd anna. So, hwyl am nawr. Cofiwch, 496 tan ysgrifiwr. Ydw i'n mynd i bwrw'r 500? Dwi ddim yn gwybod. Anyway.